Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kru seumangat keupada bansa lôn bansigom donya lagée biasa, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Uroe nyoe mantong tateruskan, alhamdulillah, mantong Allah bri keuseuhatan, walaupun bunoe na reuncana lôn beurangkat u Jakarta dari Bandung, tapi hana, hanjeuet lôn beurangkat, lôn balek keulai, karena, peue kheun, na sesuatu bak jalan lah. Dan nyoe barô lôn gisa u rumoh, maka teulat 2 menit, 2 menit teulat, lakée meu'ah. Kemudian uroe nyoe sabe-sabe peureulée tajelaskan, tasambong nyang geukheun kampanye revolusi. Revolusi nyoe wajéb tapeuteruskan laju sampai beutroh bak tujuan, beumeuhasi peue nyang ka gagal dalam revolusi nyoe beujeuet tapeuseulamatkan maruah bansa. Nyan tujuan daripada untuk revolusi. Teuntée tahapan jih sabe lôn peugah, ureuëng-ureuëng droeneuh harus beupahami persoalan di Aceh. Maka nyang lôn sampaikan tadi persoalan ilée. Meunyoe hana tateupeue masalah, jadi hanjeuet taselesaikan masalah. Alhamdulillah, bansa Aceh nyoe ka umum, ka geuteupeue masalah. Jadi geutanyoe nyoe masalah nyang paleng menyakitkan sejak na Aceh. Jadi nyoe harus tagerak, tapeuseulamat oleh geutanyoe bansa Aceh nyang po Aceh. Jadi tanpa rakyat, negara hana. Jadi meunyoe kana rakyat, meunyoe kana keukuatan rakyat, hana negara, na negara. Nyan harus neupaham. Dan peue nyang tapeubuet lam revolusi, peureulée lôn bri peunjelasan sabe, nyan hana meulanggar huköm. Seandai jih masa wali, Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, na undang-undang yang membolehkan gerakan people power hana meulanggar huköm, mungkin wali hana payah plueng Amerika. Jeuet geuteruskan di dalam nanggroe, hana keureubeuen bansa luar biasa. Nyoe kheueh nyang tagunakan uroe nyoe konsep nyang modern. Konsep yang dipakai dunia setelah terjadi Perang Dunia Kedua dan kemudian regulasi hukum dunia nyoe merubah-rubah dan kemudian na saboh undang-undang yang menyatakan bahwa bangsa-bangsa di dunia yang ingin mengeluarkan droe dari saboh nanggroe yang merasa hana aman dan nyaman dan na sebagai syarat untuk menyatakan sikap mereka yang jeuet katakan merdeka, jeuet memohon hak kemerdekaan sejauh hana talakukan dengan cara-cara kekerasan. Karena dunia pun sangat anti kekerasan. Tapi pakon kemudian kita tapeugah dengan bentuk kekerasan, berarti na membela droe alasan jih, tapi treb-treb kon membela, kita saling menyerang, nyan kheun perang. Perang nyoe kheueh yang hana dibenarkan oleh hukum dunia. Kecuali kita nanggroe, kana negara, ka meudolat, diinvasi lé gob. Diinvasi lé gob nyan jeuet tapeutheun dengan kekuatan bersenjata. Nyoe kheueh nyang peureulée tapahami mandum aneuk bansa. Dan kemudian geutanyoe sangat menyakitkan di dalam perang panyang 1976 sampai 2005, na kheueh seakan-akan perang nyan takeureubeunkan bansa 20 ribée, nyoe ka jeuet keu peujuang RI, nyoe ilhab memang, nyoe brat that ilhab nyoe. Jadi peue alasan ka jeuet keu peujuang RI? Kon keu peujuang lagée Cut Nyak Dien, Cut Mutia, Cut Malahayati, Cut Merah Intan, Teungku Umar dan laén-laén, Juan Pahlawan, Cut, peue kheun, Teungku Chik di Tiro dan laén-laén pahlawan, nyan geutem siribée goe maté. Teutap geupeutheun Aceh hana meunyeurah. Tapi di dalam 1976, nyoe lucu that nyang teujadi memang. Nyoe sangat menyakitkan, leubeh menyakitkan masa DI. Nyoe masa DI memang nanggroe lam NKRI. Tapi sedangkan Allahyarham Teungku Hasan di Tiro geuproklamasirkan kemerdekaan. Harga mati merdeka, kembali bak kedaulatan Aceh lagée masa lam sejarah. Tapi peue nyang teujadi? 20 ribée bansa Aceh keureubeuen, 20 ribée, terjadi bermacam-macam penyiksaan akibat perang. Mudah-mudah awaknyan dimeunyeurah, ditamong lam NKRI, dan kemudian dipeukong huköm NKRI, baru lakée jabatan. Kan seakan-akan awaknyan ka berhasil dimuprang untuk peukong NKRI, berarti ka jeuet keu pahlawan RI. Nyoe nyang ureuëng droeneuh mungkin sebagian hana muphom. Hai neukaji keunan, hai neupahami keunan. Kan sangat menyakitkan. Takurbankan bangsa, jeuet keu pahlawan RI. Nyoe kheun ureuëng-ureuëng nyang ka tamong lam partai politik, nyang ka tamong jeuet keu gubernur, nyan kon gubernur Aceh. Gubernur Indonesia dipakai ureuëng Aceh. Berarti geutanyoe nyoe ka jeuet keu peujuang RI, maka meuteumé gubernur. Nyoe brat that ilap. Nyoe brat that-that ilap. Jadi nyoe keuh nyang lôn bri penjelasan, meunyoe nyoe ka neuteupeue masalah, berarti jeuet taselesaikan masalah. Nyan gohlom tacerita masa sigohlom terjadi perdamaian, terjadi konflik internal nyang hana peureulée. Karena dimainkan oleh mafia Malik Mahmud dan Muzakir Manaf nyoe untuk phon dipeugét saboh rekayasa seakan-akan na kekuatan laén nyang mengganggu kekuatan GAM nyang takheun sama-sama MP GAM. Padahai MP GAM nyoe hana berbeda, mantong saboh tuboh deungon GAM, tapi bisa dimainkan akhé jih jeuetlah saboh konflik internal. Nyan dua boh mantong jeuet konflik internal. Padahal setelah kita pelajari, sidroe Doktor Husaini Hasan nyan ureuëng nyang sangat berjasa di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Tapi gobnyan nyang disingkirkan. Gobnyan uroe nyoe nyang terjadi saboh kondisi nyang sangat menyakitkan. Ureuëng nyang na di dalam proklamator, deklarator di Gunong Halimun, justru gobnyan uroe nyoe disingkir. Nyoe pun harôh lôn bri thée keulayi uroe nyoe, semoga beujeuet tagerak revolusi. Pakon lôn sampaikan nyan? Awai kan lôn sampaikan cit. Nyoe kon masalah lôn dong rot Doktor Husaini. Memang nyan harôh tasampaikan sejarah, bék jeuet keu sejarah hitam. Ha, nyoe keuh nyang lôn sampaikan. Kemudian, nyang peureulée lôn sampaikan uroe nyoe, u mandum geutanyoe uroe hanjeuet biarkan, hanjeuet tapeubiyeu meusti. Ha? Hanjeuet tapeubiyeu keuadaan uroe nyoe mafia jak kuasai Aceh oleh nyoe harôh tapeupanah ilom. Dan teuntara-teuntara nyang hana neuteupeue bahwa uroe nyoe seakan-akan, nyoe kon seakan-akan payah takheun, lagée ka beutôi-beutôi bahwa takurbankan bangsa 20 ribée jeuet keu pahlawan RI. Hai tapeukong RI ka jeuet pahlawan RI, talakée jabatan, talakée kompensasi, talakée nyoe, talakée jih, karena ka berjasa deungon RI. Ha, nyoe saboh kondisi terpuruk dan terburuk sejak na Aceh. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Kru seumangat keu ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka bergabung. Lagée biasa, doa pomak, doa pomak nyan keuh sabe-sabe lôn peugah, PJ kiban bak droe, Syekh, nyan ka lheueh lôn jelaskan baroe. Ka tapeugah nyan Indonesia, huköm Indonesia, sedangkan geutanyoe uroe nyoe ka meunyeurah lam Indonesia. Dan malah nyang menyakitkan, neusimak doa poma, nyang sangat menyakitkan nyang barokon tapeugah pahlawan Aceh, ternyata jeuet keu pahlawan RI. Ha, jadi uroe nyoe meuistilah hana sapeue-sapeue na lé. Berarti perjuangan kurban bangsa 20 ribée, uroe nyoe ka NKRI. Nyoe kheun NKRI nyan kebijakan RI, tingkat gubernur dan tingkat DPRA, eksekutif dan legislatif. Meunan doa poma, jadi PJ hana soe ék tarubah kebijakan. Hai tarubah kebijakan karena regulasi undang-undang jih adalah antara eksekutif, berarti tingkat PJ atau gubernur, nyan bekerja sama dengan legislatif DPRA. DPRA nyoe na pembahasan. Ketika ka habéh masa PJ, maka DPRA bisa mengusung lhée droe nan usung. Ternyata DPRA nyan hana diusung lhée droe. Sidroe diusung, nyan beuklam ka lôn jelaskan doa poma. Beuklam ka lôn jelaskan, tapi taulang cit bacut tu. Karena diusung sidroe, nyan meunyoe kheun undang-undang regulasi awak nyoe, nyoe melanggar daripada undang-undang. Hanjeuet jiteurimong. Nyang diusung nyang paling gura raya lagoena, sekda nyang dimiyueb PJ Ahmad Marzuki cit. Nyan kon kongkalikong kheun, nyan kon konspirasi pura-pura kheun. Pura-pura. Ha, jadi padahai awak nyan ka kerja sama. Sengaja, memang karena indikasi Ahmad Marzuki nyoe tetap menjadi PJ yang kedua. Ha, jadi geutanyoe hana kuasa doa poma tajak bahas tentang NKRI di Aceh, hana kuasa. Karena nyang cok kebijakan DPRA, DPRA nyan pun Yahya ketua DPRA nyan dari PA. Ha, nyoe payah taulang nyan lom bacut berarti. Nyan adalah uroe nyoe partai PA mantong menguasai, bék di Muhim. Apabila awaknyan 50 plus 1 akan dipeumerdeka Aceh. Nyan nothing, hana nyan. Nyan ata-ata nyan, ata di Muhim nyan. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Jadi nyoe harôh neupaham beutôi-beutôi bahwa bék jak peungeuet rakyat. Ya awaknyan hana peureulée peumeunang-meunang partai awaknyan. Yang penting awaknyan ka kaya padub droe. Malik Mahmud kaya, Muzakir Manaf kaya, Abu Rada. Abu Rada hana peureulée jih DPRA, DPRA segala, jih penting péng jih lam ulée. Ha, jadi arti jih uroe nyoe, uroe nyoe awaknyan ka jeuet keu pahlawan RI. Deungon na awaknyan berarti hanjeuet lé tagerakkan untuk ideologi Aceh Merdeka, karena awaknyan akan dibela RI. Nyoe payah lôn peujeulaih peunyata, apa pun risiko. Payah lôn peunyata nyang leubeh jeulaih. Harôh nyang leubeh jeulaih laju. Meuhana leubeh jeulaih bansa Aceh nyoe, hai payah tameuhiem kadang. Kiban tu, payah tabuka hiem. Lôn hai kubuka hiem. Peugah beutrang laju. Meunan cerah, meunan buka. Risiko lôn cok. Jadi meunan tu, apa ma, nyan rekayasa. Maka jak demo, demo ngon 20 droe ureuëng. Malah hana troh lôn kalon 12 droe ureuëng. Han akan mengubah kebijakan nyan. Kecuali revolusi. Revolusi negara jeuet tarebut kembali. Nyan keuh revolusi. Hana negara, na negara. Na negara bisa gadoh negara dengan penolakan kekuatan rakyat, tapi dengan kekuatan yang sip. Kheun revolusi. Ha, minimal 30 ribée nyang ka mewakili. Jadi revolusi tu hana meusti meujuta lagée referendum. 30 ribée mantong ka jeuet. Karena itu hana ditunggangi oleh kekerasan. Ha, hana ditunggangi kekerasan. Berarti tu murni tajak dengan suara rakyat menentukan sikap droe tu bahwa uroe nyoe MoU gagal, kamoe tulak mandum kekuatan-kekuatan nyan, kamoe menyatakan sikap sebagai bansa Aceh yang mewakili rakyat yang hana hadir. Nyoe kheun perwakilan jalanan kheun, atau DPR jalanan tapeugah tanyoe. Nyoe kheun revolusi. Nyoe harôh neupaham. Jadi, nyoe lagée nyan doa poma beuh ka jeuet inan droeneuh nyang teumanyong PJ. Seubeutôi jih lôn han ék lôn jaweueb masalah-masalah nyan, tapi teutap lôn jaweueb. Bacut, kru seumangat, Miswar, Munazir, Briliani nyang sabe aktif, dua pomak sabe aktif, nyang ka lheueh lôn jaweueb dua pomak, nyoe na Teungku Zahrul Aceh. Nyan luar biasa, sahabat lôn di Australia, gobnyan inoe di Australia, ka lôn woe, gobnyan tamong, alhamdulillah, gobnyan fokus sabe-sabe, sabe aktif, kru seumangat, keu sahabat-sahabat lôn nyang di Australia, semoga geutanyoe kembali tafokus, harôh taangkat kembali sejarah lagée na payah tapeugah. Hanjeuet meusom-som di, nyoe karena teknologi. Bunoe na lôn peugah bacut tentang Doktor Husaini Hasan. Nyoe seumeusti jih ureuëng nomor 2 setelah Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Tapi peue nyang teujadi? Ureuëng carông disingkirkan, ureuëng tulus disingkirkan. Nyoe keuh bék sampai teujadi lé di fase-fase berikut jih. Ka seb nyoe keuhancuran peue nyang ka jipeuleumah oleh seperti mafia Muzakir Manaf. Dan bék lé sampai teujadi pengkhianatan berikut jih, maka beuna pengadilan. Soe mantong nyang mengkhianati pada perjuangan bangsa, perjuangan rakyat, ketika nyang mengkhianati, tapeuwajéb lagée tameusumpah ngon Al-Quran untuk tapeugét pengadilan keu awaknyan. Nyan baru kemudian singoh hana lé ureuëng nyang berani khianati. Meunyoe ureuëng nyan tarhom meumanok kôm, bék lé tabijak lam gampông, bék lé taundang lam kheunduri nyoe, lam kheunduri jih mandum, apalagi na saboh tindakan nyang leubeh kreueh, leubeh kreueh nyang laén. Maka nyang laén han jeuet lé. Meunyoe lagée nyoe pengkhianatan dilakukan lagée nyan, meunyoe na generasi pengkhianat mungkin dicor. Dicor udeb-udeb mungkin. Maka nyoe keuh peureulée uroe nyoe dalam revolusi nyoe, peureulée na pengadilan keu pengkhianat-pengkhianat nyang ka mengkhianati perjuangan dan nyang ka meusingkirkan tokoh-tokoh nyang seubeutôi jih han sampai teujadi Aceh lagée nyoe. Seandai jih memang hana dipeupeucah ngon MPGAM watée masa nyan, mungkin na nyang kontrol, han sampai jeuet keujadian lagée nyoe rupa, syedara. Nyoe kon bék ureuëng droe bék menakutkan kepada MP. Uroe nyoe kon MP nyang beudamé, nyang keu si Malik, watée lôn peugah MP, bék na peugah lôn MP lé lom tu. Nyoe nyang bék sampai teujadi nyoe. Lôn adalah nyang teupeugét bansa Aceh nyang na lam perjuangan. Lôn hana mengenal nyan MP, lôn hana mengenal nyan peue mantong. Nyang penting nyang jalur perjuangan Aceh Merdeka nyan keuh geutanyoe lakukan selama nyoe. Hana istilah nyan MP menakutkan, hana. Tapi nyoe lôn peugah kepada ureuëng nyang menakutkan nan nyan. Nyan kon atai peugét-peugét nan nyan. Diartikan menakutkan, padahai majelis nyan adalah saboh lagée musyawarah apabila bak saboh kondisi terjadi peukheun meninggal dan cacat daripada pemimpin, maka akan na pemutaran pemimpin berikut jih. Jadi, ka lheueh geususun kon saat inoe, saat wali awai ka geususun, meunyoe lôn hana salah, na lôn baca bak buku Yum Merdeka, meunyoe lôn hana salah. Nyan ka geujelaskan. Jadi, cuman dibalik-balik lé awak nyoe, seakan-akan MP nyan keuh saboh hal nyang penakutkan. Jadi, nyoe ka seb hana lôn jelaskan. Karena lôn pun hana habéh that lôn teupeue sejarah. Tapi sekilas geutanyoe tateupeue nyang keu lagée nyan. Jadi, maksud lôn nyoe lôn cuci, lôn peugleh nama MP, semoga bansa Aceh bék lé na akibat na pemahaman nyan. Nyang peureulée uroe nyoe untuk tatutupi u mandum-mandum nyang ka teujadi masa awai nyoe keuh tamong lam revolusi. Tateruskan perjuangan lewat kekuatan rakyat yang hana menggunakan kekerasan, lewat kekuatan rakyat yang dilindungi oleh undang-undang. Nyoe keuh nyang jeuet lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Semoga pakon jeuet lôn sampai masalah Doktor Husaini bacut tanyoe. Bék aneuëk bansa até tadeungoe nan Doktor Husaini seakan-akan menakutkan. Padahai nyan ureuëng nyang paleng rayeuk jasa di lam perjuangan maupun bak wali keudroe. Tapi nyoe han jeuet lé tabi buktikan, karena hai na ibi hak untuk mengeluarkan haba dari Doktor Husaini. Seharusnya Doktor Husaini jeuet geusampaikan keudroe dan ka lheueh geusampaikan meunyoe lôn hana salah, malah na geupeugét buku. Tapi uroe nyoe seakan-akan diabaikan. Ha, tapi karena inoe rakyat ka cerdas, ka semakin cerdas, ka makin muphom peue nyang ka teujadi lam revolusi, nyoe hana hék lé tabi penjelasan. Ka itu'oh cép-cép droe. Toh nyang beutôi, han jeuet peusalah. Toh nyang ka salah, han jeuet peubeutôi. Jadi nyoe keuh nyang lôn kampanyekan sabe-sabe seumantong lôn udeb. Karena lôn na udeb dan mandum fase. Dari fase 78 lôn ka na, sampai uroe nyoe Allah mantong bi sehat, mantong jeuet keu saksi udeb, jeuet lôn sampaikan, walaupun hana habéh lôn teupeue dalam setiap sejarah nyan. Nah, nyoe nyang harôh lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, hana tasangka ka karab siteungoh jeuem. Nyang peureulée lôn ulang sigoe teuk adalah, nyan MoU Helsinki adalah saboh fase terburuk. Nyan pengkhianatan nyang paleng raya lagoena sejak na Aceh. Nyoe seakan-akan MoU Helsinki nyoe pejuang-pejuang nyang baru kon namakan pejuang Aceh Merdeka, nyoe ka jeuet keu pejuang RI. Artinya memperkuat RI. Nyoe nyang sangat menyakitkan uroe nyoe, syedara lôn. Pakon jeuet neupeugah meunan? Yeh, bukti. Jak lakée jabatan bak RI. Beuna gubernur, beuna DPRA, beuna partai. Nyan arti jih seakan-akan ka berjasa dengan RI, ka ék dipeuselamatkan Aceh dalam NKRI, Ibu Pertiwi NKRI. Nyoe han jeuet dibantah. Nyoe realita nyang teujadi. Lakée kompensasi. Ha? Lakée kompensasi nyoe, lakée ureuëng ka korban, harôh bayeue nyoe, harôh bayeue jéh. Ha? Seakan-akan awaknyan ka lheueh diberjuang untuk RI, uroe nyoe RI Aceh nyoe mantong utuh sebagai NKRI. Nyoe saboh fase terburuk sejak na Aceh di dunia nyoe. Nyoe harôh neupaham. Nyoe harôh tapeutrang lom. Maka oleh sebab nyan, solusi jih adalah kembali persoalan Aceh bak bansa droe teuh, bak droe teuh nyang po Aceh uroe nyoe. Harôh kembalikan. Han jeuet han, han jeuet han. Harôh tacok keudroe teuh deungon keukuatan 30 ribée jeuet mita, 50 ribée, 100 ribée. Kumpulkan bansa Aceh lam di Banda Aceh uroe nyoe. Tageumpur nyoe geudong wali nyan takuasai jeuet saboh revolusi rakyat, isinan keuh taucapkan bahwa perjuangan wajib sambung kembali. Jadi kon tapeutreun wali, memang nyan wali sesat. Ha? Hana payah tapeutreun, treun keudroe, wajéb itreun. Bék jak cok jih sepanjang masa, jak peungeuet rakyat sepanjang masa inan. Nyoe harôh neupaham. Nyoe harôh neupaham. Meunan cit Muzakir Manaf bék jeuet keu panglima sepanjang masa. Sampai ka pakék bajée pramuka, jak hôi panglima. Brat that dilap. Ha? Nyoe syedara ulôn. Ureuëng nyan ka jeuet keu peujuang RI. Nyoe harôh neupaham. Nyan awaknyan ka jeuet keu pahlawan RI. Ka ék dipeuselamatkan Aceh lam NKRI. Nyoe ka lôn peutrang. Nyoe ka habéh trang. Apabila lôn singoh maté, nyoe ka lôn sampaikan. Lôn ka selesai ngon Allah. Lôn ka lôn sampaikan. Karena ureuëng droe kadang-kadang han ék neupaham peue nyang teujadi uroe nyoe. Maka lôn peutrang habéh-habésan uroe nyoe. Peue mantong risiko, lôn siap lôn hadapi. Demi tapeuseulamat sejarah, syedara lôn. Nyoe demi tapeuseulamat bansa. Nyoe demi tapeuseulamat perjuangan, syedara lôn. Maka bangkit ureuëng droe mandum, hana keucuali. Teungku-teungku dayah mandum, bangkit. Tamong lam Dewan Revolusi, hana keucuali. Mahasiswa tamong. Nyang ka lheueh kalon droe mahasiswa. Padub droe nyang hadir? Limong droe, 10 droe. Han ék tarobah nyan Kebijakan-kebijakan RI nyan, karena i gob na kekuatan, na Pangdam, na Polda, na ini, na itu, na jasa, na segala macam. Banmandum adalah kekuatan RI. Dan dipeukong oleh pahlawan-pahlawan yang barokon dari pejuang Aceh jeuet keu pahlawan RI. Nyang keu peuti si Malik, Muzakir Manaf dan partai politik. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara. Nyoe ka brat ilap deuh lom. Kana pakon? Na lom takalon lom bak ka jak peusaboh droe, jak peukuat lom nyan. Hah? Jak peukuat lom MoU nyan. Bahwa deungon kana 50 pulsa ka merdeka Aceh. Nyan bahasa nyoe gohlom putôh peujuangan. Nyoe salah rakyat, hana ipiléh kamoe. Peue bah tapeugah. Awaknyan memang hana peureulée meunang. Awaknyan hana peureulée meunang. Toh tanda awaknyan hana peureulée meunang. Gerindra awaknyan nyoe keuh nyang peutamong u Aceh, nyang peukong uroe nyoe, peue keu koalisi keuh, nyang keu si Malik, Muzakir Manaf ngon si Malik Mahmud. Nyan bukti kon fitnah. Lheueh nyan inoe ka koalisi ngon PDI lom. Koalisi ngon PDI. Meunteng awaknyan hana meucéh meunang péng, awaknyan beujeuet keu pahlawan RI. Nyoe nyang peuté awaknyan. Hana meucéh meunang. Singoh ipeusalah rakyat. Ha, hana neupiléh kamoe, maka jih kamoe hanjeuet meucok merdeka, hana lagée Kosovo. Nyan bahasa. Nyoe harôh lôn peutrang. Nyoe harôh lôn peujeulaih. Nyan kon mandum Teungku di Meuhim. Kana awaknyan ka jeuet keu peujuang. Ka jeuet keu pahlawan RI. Ha? Hana mungken lé ureuëng nyoe jak khianati RI, karena ka ibi jabatan, ka kaya awaknyan. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Nyoe hana jeulaih. Ha? Nyoe ék na jeulaih. Nyoe meunyoe nyoe ka neupahami, barô tatuoh selesaikan masalah, Teungku. Barô ipoh darah teuh. Hanjeuet hana rela teuh. Bansa korban, meuploh ribée korban bansa, jeuet keu pahlawan awaknyan. Seakan-akan nyang diprang selama nyoe kon lé bansa Aceh. Syedara-syedara lôn, nyang dikeureubeuen keu bansa Aceh. Jipeuseulamat RI, dikeureubeunkan bansa, sangat menyakitkan. Leubeh sakét di ateueh sakét, nyoe syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham, syedara lôn. Bansa lôn nyang sigom donya. Nyoe lôn cok risiko. Bék bacut-bacut ka diyue, ka dibayeue. Na neuteupeue kiban keuadaan. Hana neuteupeue ureuëng droe. Tapi lôn rela, karena lôn seumantong na su lôn, mantong na geupanyang umu lôn, mantong geubi seuhat lôn. Lôn tem meumati-mati demi lôn peutrang, karena nyoe sejarah yang sangat menyakitkan, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham ureuëng droe. Nyoe sejarah yang sangat menyakitkan. Wahai bansa lôn. Wahai bansa lôn. Nyoe beuneupaham bansa lôn tuah. Jadi bayangkan penyiksaan-penyiksaan rela bansa Aceh. Hah? Han akan geubuka pat GAM, pat pemberontak nyan, pat perlawanan nyan, pat han geubuka, geutem mati. Demi Aceh merdeka, tadong keudroe, tajalankan undang-undang droe berdasarkan lagée Sultan Iskandar Muda, berkanun Al-Asyi, syedara lôn. Uroe nyoe ternyata bak ujong awaknyan pahlawan Indonesia rupanya. Hah? Pahlawan RI rupanya awaknyan. Hah? Pahlawan RI, Teungku meutuah. Maka peulée jabatan. Hah? Peulée, Allah, ya Allah. Hai neupaham nyan. Nyoe pasal lôn peutrang. Nyoe ka lôn cok risiko nyang leubeh raya lagoena. Neutudôh lôn nyoe, neutudôh lôn jih. Watée lôn ka maté barô neuteupeue. Watée lôn ka diramah barô neuteupeue. Syedara-syedara lôn. Hah? Bék peugah, meunyoe gob beurani, geutanyoe teumakot, ka peugah keu gob nyang beurani ini itu segala macam. Hah? Nyoe neupaham. I gob pakon beurani, karena ateueh keubeunaran i gob beurani. Iteupeue nyan beunar, i gob beurani. Bék tapeugah nyoe, tapeugah jih. Hah? Pakon geutanyoe hana beurani? Utak kuto, maka hana beurani. Até kuto, hana beurani tanyoe. Maka lôn peugah, peuboh urat-urat teumakot nyan, beudeungon ikhlas tapeubuet karena Allah. Nyoe akan teubangkit jiwa beurani, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham. Jadi bék keu ureuëng beurani nak keucoba peugah meunoe, nak fitnah meunoe, nak fitnah meudeh. Hah? Dari sejak lôn woe dari Australia, gohlom lôn piôh-piôh. Nyang apalagi lôn peugah dari 78. Lôn jeulaih keuluwarga, lôn jeulaih keuturonan. Bah na peue jak teumanyong. Peue teumanyong keu tanyoe nyang ka tuha, jak teumanyong jak lé aneuëk-aneuëk miet. Hah? Nyoe nyang sangat menyakitkan uroe nyoe MoU Helsinki, syedara-syedara lôn. Geutanyoe dari thon 78 ka tabeugerak Aceh Merdeka. Sampai pasa nyoe gohlom tatinggai dari Aceh Merdeka. Jak teumanyong lé aneuëk miet nyang thon-thon ban lahé nyan tu. Nyang ka jeuet panglima-panglima droe itu nyan. Nyoe nyang sangat sakét, syedara. Hana dihargai ureuëng-ureuëng tuha lé. Nyoe akibat MoU Helsinki nyoe keuh fase terburuk. Dapat menghancurkan menghancurkan persatuan dan kesatuan dan dapat menghancurkan akal sehat bangsa Aceh. Nyoe keuh M. Lok Seungki, karena dicuca dan diracuni ulée bangsa Aceh nyang ulée sebagai patriotis jeuet keu ulée lakmit uroe nyoe diracuni oleh M. Lok Seungki. Tajak ikot lakmit lom lé geutanyoe. Nyoe lakée meuah teungku-teungku, hana lôn bermaksud keudroe. Ketika ureuëng droe hana muphom, nyoe lôn keuh peuphom, hana bermaksud lôn keu bangsa lôn. Maka meunan cit tentara-tentara. Baik nyan KPA, KPA nyang ka muphom uroe nyoe beudôh. Teubiet dari KPA nyan, hana peue lé peukong jeuet keu underbow partai, nyan jeuet berarti keu lakmit geutanyoe. Nyoe harôh neupaham uroe nyoe. Teubiet dari KPA uroe nyoe, bergerak lam keukuatan, karena ureuëng droe ka ipeugöt jeuet keu rakyat. KPA hana kon organisasi, kon sapeue, ipeungeut ureuëng droe, hana legalitas sapeue-sapeue. Ipeungeut tok ureuëng droe, peugöt lé stempel, tapi organisasi hana saboh keukuatan inan teungku meutuah. Nyoe harôh neupaham, beudôh lam keukuatan rakyat, nyoe keukuatan nyang paleng rayeuk daripada lisensi peue mantong, legalitas peue mantong, legal standing peue mantong, nyoe keukuatan rakyat, beudôh keumbali. Karena wali hana galakée legalitas bak Indonesia. Hana peureulée legalitas karena legalitas Aceh meutanom. Jadi ureuëng nyoe bék ipeungeut ureuëng droeneuh. Syedara-syedara lôn mandum, nyoe harôh neupaham. Nyoe ka seumaken teugas. Ha? Karena nyan nyang diinginkan ureuëng droe bék lé meusom-som kan? Beujeulaih peumbukaan jih kan? Nyoe ka jeulaih. Preh. Ha? Tapi beuék neusambong ureuëng droe apabila teujadi peue-peue ukeue. Bék na kira peue. Lôn ka lôn siap pasang badan. Ha? Lôn bloe maté demi peujuangan. Ha? Nyoe syedara-syedara lôn neupaham syedara lôn. Jadi bék lé tinggalkan fitnah-fitnah. Bék hana tateupeue ata isu-isu, ata asumsi-asumsi. Nyoe ka lôn peugah lhée boh karakter beuna geutanyoe. Ka lôn peugah sabe tiep malam Tuhan peugah. Saboh, geutanyoe hana meutuka. Bahwa bangsa Aceh nyang beutôi-beutôi saboh bangsa nyang punya karakter patriotis. Tiep-tiep dihadapkan kemungkaran, kejahatan, kemunafikan, penjajahan, pengkhianatan, wajéb lawan. Siribée goe maté, teutap nyan lawan. Nyan karakter bangsa Aceh. Dan bangsa Aceh nyoe saboh bangsa nyang setara deungon bangsa donya. Kon bangsa miyueb, kon bangsa lamiet. Geutanyoe kon, nyan harôh neupaham, hana meutuka. Beurangkapai jeuet neutinggai, nyan hana meutuka, beuneupaham. Tapi nyan beutôi lam seujarah, Teungku. Nyoe neupaham beuh, nyoe nyang lôn peugah nyoe lam seujarah. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, nyoe neupaham lom. Bahwa peujuangan panjang nyang ka lheueh geudeklarasikan oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, di Gunong Halimun. Nyang ka jeulaih geunyatakan saboh sikap bahwa bangsa Aceh adalah bangsa nyang meurdehka ateueh tanoh jih droe, hana meurusan deungon huköm-huköm laén, hana meurusan deungon bangsa laén, bahwa bangsa Aceh beudiri independen ateueh tanoh jih droe. Nyoe jeulaih. Nyoe deklarasi Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Ka jeuet keu peulawan RI. Jak peumeunyeurah, jak koh beudé, jak bubarkan teuntra, jak bubarkan sistem neugara nyang ka lheueh geubeuntuk lé wali seucara kuat. Ureuëng jak bubarkan, jak peutamong lam partai politik, jak peutamong lam NKRI, jak peutamong lam M. Lok Seungki. Nyoe harôh neuteupeue bahwa Aceh uroe nyoe 200% RI. Sigohlom beurdamai, sigohlom dimeunyeurah 100%. Uroe nyoe ka 200%. Pakon jeuet keu 200%? Karena pahlawan-pahlawan nyang tapeugah barokon adalah pahlawan Aceh, ternyata pahlawan RI. Dipeukong huköm Undang-Undang Dasar 1945 deungon Pancasila, ditamah lom deungon huköm Undang-Undang MoU Helsinki. Nyoe keuh huköm nyang menyatakan droe adalah pahlawan RI. Beuneupaham ureuëng droe. Nyoe na jeulaih lôn peugah. Nyoe ka hai lôn theun lé, syedara. Hah? Lôn peujeulaih, lôn peujeulaih, peujeulaih. Hai lôn theun lé. Mungken nyoe na tanda-tanda peue lôn keuneuk woe bak Allah, neusambong ju ureuëng droeneuh. Nyan barô neuteupeue bahwa Syeki hana gob yue, hana gob bayeue. Nyan barô neuteupeue peue Syeki peugah beutôi. Nyan barô hana peureulée lé kon saát nyoe saban-saban tabeugeurak, syedara. Lôn hana peureulée na bangga-banggakan watée ka hana lé lôn. Nyoe harôh neupaham, syedara lôn. Nyoe keuh teungoh na su lôn, teungoh na udeb lôn, saban-saban tameumaté-maté, tapeugöt revolusi uroe nyoe. Ka habéh. Nyoe harôh neupaham. Wahai bansa lôn nyang di luwa nanggroe, nyoe ka asai ka teuingat keu ureuëng luwa nanggroe, nyoe ka meupèe-pèe lé ku. Kareuna ilôn insting lôn nyoe meusah lam geulinyueng ku. Asai ka teupeugah ureuëng luwa nanggroe nyoe, nyoe indikasi rayeuk that, Teungku meutuah. Nyang 5 boh hon nyan indikasi rayeuk that nyan. Nyang dimeulok-lok droe, dimeu'en-meu'en, dijak bak restoran deungon peue kheun, ngon keudutaan peue kheun, men peue kheun, KBRI nyan, KBRI nyoe. Nyan dimeuseunang-seunang, Allahu Akbar. Tapi kan ka peugah fitnah. Ha? Nyoe nyang lôn sangat menyakitkan lom nyoe. Leubeh menyakitkan nyang jeuet ka jeuet keu pahlawan. Nyoe akan jeuet regenerasi pahlawan RI nyoe. Nyoe meuhana bagah-bagah dipeugét seuruan revolusi, maka indikasi nyang tateubak nyoe, nyang feeling lôn, nyang insting lôn, nyang lôn rasakan lé lôn, awak nyoe adalah leubeh bahaya daripada nyang ka teujadi pengkhianat uroe nyoe. Nyoe pasal lôn peugah. Uroe nyoe ka lé lôn seungab, até lôn hai lôn theun, kareuna nyoe lam mata lôn, lam ulée lôn, lheueh laju-laju, deuh laju-laju. Nyoe kon lôn ureuëng keuramat, Teungku meutuah. Ha? Lôn kon ureuëng carông lôn beuhabéh. Nyang lôn peugah deuh, deuh. Lagée lôn baca syedara lôn mandum. Nyoe peue nyang asai ka teuingat keu awak luwa nanggroe, sang-sang lam mata lôn awak nyang teungoh lam KBRI nyan. Ha? Teungoh na saboh agreement nyan. Ha? Dimeuhiem keudroe. Masya Allah, ya Allah, ya Rahman Rahim. Semoga salah peue nyang lôn rasakan nyan. Semoga salah. Toh nyang kira nyan salah, serukan revolusi. Detik nyoe serukan revolusi. Baru nyang lôn insting nyoe salah, karena lôn manusia. Hana mungkin beutôi peue nyang lôn rasa mandum-mandum nyoe. Nah, tapi nyang lôn rasa hanjeuet, asai ka lôn peugah ureuëng luwa nanggroe nyoe, saban lôn meupép-pép lagée lôn peugah pengkhianat nyoe. Pakon lôn hanjeuet lôn robah nyan? Karena lam ulée lôn, lôn kalon, lôn mata ulée ngon mata até lôn, lôn kalon, memang teujadi teungoh dimainkan nyoe, dipeubai deutang, dipeuulur-ulur watée, sehingga bansa Aceh bék ék lé beugerak, maka dipeugét 5 boh hon. Ha? 2 boh hon mantong nyang teujadi, pak luyak bansa Aceh, mupake sesama bansa, apalagi 5 boh hon. Ha? Nyoe sangat menyakitkan, saudara. Leubeh menyakitkan nyang ka jeulaih-jeulaih ureuëng ka jeuet taeu nyan adalah pahlawan RI. Malik Mahmud, pahlawan RI. Muzakir Manaf, pahlawan RI. Di Darwis Jeunieb, pahlawan RI. Bék peugah-peugah lé nyang Panglima GAM. Si Kama, si Abu Radak, pahlawan RI. Dan nyang laén-laén nyang ka jeuet-jeuet keu bupati dan mandum gubunur-gubunur nyan, baik si Doktor Jenny nyan, ya, nyan ureuëng nyang khianati wali nyang leubeh nyata nyan. Nyan keuh hana peureulée kuceurita, leubeh bahaya lom meunyoe kuceurita. Ha? Sampai wali diusé dari rumoh jih. Na jeulaih. Meunyoe kon geusambot lé Doktor Husaini Hasan, ka hana lé yum wali. Na soe teupeue? Han tapeugah, roh tapeugah hana peue pih. Roh tapeugah, paih bék tapeugah sampai troh ayat nyan. Tapi ureuëng droe ka neuteupeue, lôn yakin nyan ka neuteupeue. Karena ureuëng nyoe ka na teknologi, apalagi na neubaca cit lam buku-buku Doktor Husaini Hasan. Mungkin jeulaih sekarang, walaupun hana geupeugah mandum. Ha? Nyoe lôn peugah nyang lôn teupeue berdasarkan rekomendasi, berdasarkan dari ureuëng nyang teupeurcaya. Nyoe syedara-syedara lôn, syedara lôn nyang meutuwah, syedara lôn nyang bahgia. Lagée nyan mantong. Mantong panyang watée, karena lôn sijeuem lôn peugah haba nyoe. Kru seumangat keu droeneuh mandum. Wan Grong-Grong, Rilis Net, Doa Poma, Zahrul Aceh, Miswar. Nyoe nyang lôn sampaikan nyoe neucép-cép cit, syedara. Lôn manusia biasa. Huh? Pakon lôn peugah awaknyan ka jeuet keu pahlawan RI? Nyoe nyang menyakitkan di ateueh sakét. Huh? Nyoe nyang hana peunah tarasa sakét, kecuali u akhirat singoh tarasa sakét. Nyoe nyang paleng sakét. Lheueh dipeumaté, lheueh dikeureubeunkan bansa. Huh? Meuploh ribée dikeureubeunkan bansa. Huh? Kiban penyiksaan rumoh geudong. Hai, tabayangkan. Hanjeuet taceurita Teungku, iproe ie mata teuh. Meunyoe nyan taceurita kiban nyang geualami dari unsik-unsik tanyoe. Hanjeuet tabayangkan. Kiban teujadi di Arakundo. Diikat. Hanjeuet tabayangkan. Hanjeuet taceurita, han sép watée. Dan meunan cit di Simpang, di Bubare. Ci bayangkan mandum. Neubayangkan sampai u Beutong Ateuek, syedara lôn. Dan di Simpang Laweueng, ulama Laweueng phon pernah terjadi cit. Nyan na nyang ék teudata, na nyang hana teudata. Meunan keureubeuen bansa teuh uroe nyoe. Ternyata awaknyan pahlawan RI, syedara lôn. Awaknyan peujuang RI rupanya awaknyan. Nyan nyang sangat menyakitkan. Keupeue yue muprang ureuëng barokon? Meunyoe hanya sekedar jeuet keu jabatan, peureulée jabatan, peureulée peukaya. Hah? Hai nyan kheun mafia memang lagée nyan permainan. Hana mungken meunyoe kon lagée nyan dimeu'en, keuchik hanjeuet. Meunyoe tingkat si Muzakir Manaf keuchik hana akan dipiléh. Mukadimah han lewat. Mantong neupeugah nyan panglima. Ha, ék tadeungoe lé beutôi-beutôi. Nyan panglima tibang. Nyan panglima pramuka. Harôh neupham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn. Paksa lôn peugah, hanjeuet lôn theun. Até keucil lôn han ibi theun. Lagée na bisikan neupeugah aju keudeh, apapun resiko. Lôn ka lôn cok resiko nyoe syedara lôn mandum. Syedara-syedara lôn, nyoe nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Solusi jih revolusi. Keukuatan rakyat nyang hana tapeukeureubeuen bansa. Watée tapeugah revolusi ko, soe tanggung jaweueb? Soe ini? Meukeureubeuen gob, meukeureubeuen ini. Bék keureubeuen rakyat lom. Geutanyoe hana takeureubeuen bak geutanyoe lakée tanggung jaweueb. Nyang keureubeuen 30 ribée, 20 ribée hana lakée tanggung jaweueb. Nyoe nyang sangat menyakitkan uroe nyang teujadi. Kiban di, Allahu Akbar. Nyang ka ikeureubeuen 30 ribée nyan hakon hana saboh kata-kata, payah lakée tanggung jaweueb, payah bi peungadilan keu awaknyan nyang ka ikoh-koh beudé. Bék neupeusalah bak lôn nyang hana lom korban. Tieb-tieb peujuangan na risiko, Teungku, pasti na korban nyan. Hah? Tapi nyoe korban hana korban nyang rayeuk mudarat daripada manfaat. Nyoe hana raya that korban, hana luar biasa korban. Nyoe, tapi mandum nyan na risiko. Lôn ka siap lôn cok risiko. Lôn ka siap lôn pasang badan, apapun risiko. Nyoe, syedara ulôn, apabila terjadi revolusi, maka hana ceh ramé that-that, 30 ribée, 50 ribée, 100 ribée ka mewakili bansa Aceh, ka jeuet lom tapeugah nyoe merdeka, ka jeuet tapeugah lom Aceh di mata dunia, ka jeuet lom tapeugah nyang neubaca-baca buku nyang ka jeuet keu ubat nyan. Ka jeuet neujieb keu ubat ekstasi roh nyan. Hah? Ka jeuet keu peunenang. Hah? Göt that weueh takalon wali, abéh geuketik buku tieb uroe Tuhan, watée ka neubaca kon meupupo darah, kon neulawan peungkhianat-peungkhianat nyang ka dikhianati wali uroe nyoe. Nyoe syedara-syedara, paksa lôn peugah sabe nyoe. Jroh Teungku Adat Aceh, Teungku Aan, Musprima, silakan. Soe nyang tamong diskusi laju, hana meudeh, lôn teubuka. Peue nyang na keusalahan lôn, peue nyang na neuteumé data-data nyang akurat teuntang lôn. Teubuka, peugah laju, hana masalah. Pempang laju, hana masalah. Nyang bék na fitnah-fitnah lôn nyang hana sesuai deungon peue nyang data nyang neuteumé lé ureuëng droe langsong. Bék na asumsi, bék na cok pandangan-pandangan deungon cara ureuëng-ureuëng seupike. Nyoe ka lôn peugah adalah lhée boh karakter beutateumé uroe nyoe. Karakter sebagai bansa Aceh nyang han jeuet meutuka. Nyang keudua beutateupeue, kondisi di Aceh uroe nyoe adalah NKRI 200%. Arti undang-undang hukum, penegakan hukum mandum bak RI Teungku Muda. Bék na poh droe, bék na poh kereta apui, bacut-bacut lawan banyoe, priek nyoe, priek jih, use nyoe, use jih, nyan meuramah hana mandum. Apabila meu'en deungon kekerasan, syedara. Karena hukum RI, karena 200% dia dimenyerah lam RI, 200% hukum Indonesia. Yaitu nyang 100% NKRI berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945, Pancasila. Nyang saboh teuk adalah Undang-Undang MOU Helsinki nyang peungeut rakyat ditamah deungon UU PA. Nyan keuh kheun 200% ureuëng laén. Nyoe keuh tembok untuk dihalang, dihadang, bék lé na gerakan-gerakan rakyat. Nyan keuh lôn peugah 200%. Maka lam 200% nyoe, bansa Aceh harôh neusadari nyan. Bék fanatik, buta, bék munafik, munafikun neupakai. Meunyoe nyan neupakai, keumah hana. Hah? Meuramah hana siuroe satu kali 24 jam meuramah. Bék na senjata sikrék, ka peugah-peugah, kutimbak nyoe, kutimbak jih, lawan pun abéh nyoe. Hah? Gob keukuatan luar biasa. Nyoe barokon talawan saboh sentral Indonesia. Uroe nyoe meulapék ngon ureuëng peujuang-peujuang RI uroe nyoe nyang na di Aceh. Nyan na meupham. Dan saboh teuk beuneupeue nyoe karakter dunia deungon na handphone, deungon na teknologi canggih. Lam handphone nyoe jeuet takalon kiban perkembangan dunia. Kiban dipeugöt saboh, peue kheun, aksi-aksi revolusi dunia digunakan oleh kekuatan-kekuatan rakyat. Ha? Nyoe kheun adalah cara pike tokoh dunia. Nyoe kheun revolusi. Maka ureuëng-ureuëng droeneuh apabila tinggai di luwa harus neuposisikan droeneuh adalah tokoh dunia, kon bak handphone, tapi droeneuh rasakan langsung. Nyoe nyang harus na karakter. Bék tinggai di Eropa lagée ureuëng tinggai lam bak pisang di laweueng. Ha? Nyoe bék na pakai nyan, nyan kheun ortodok, maka nyang jeuet neukheun, "Ancam nyoe, ancam jih, teunak nyoe, teunak po jih." Ha? Akhé jih ka han jeuet diawai lé. Nyang neukheun adalah ortodok. Jadi geutanyoe nyoe bék, meunyoe gohlom ék tause gob, bék tause Teungku. Ha? Nyoe harôh neupham. Nyoe paksa lôn ulang-ulang. Bék dikira kha-kha that. Peue kha i luwa nanggroe tapeugah haba i luwa nanggroe. Tause po nyoe, tause po nyoe, tateunak po nyoe, tateunak po jéh. Tapi lé nyang hana tajok lé. Nyan keuh menyeksa droe keudroe. Nyan tapeuseumpet geurak droe teuh. Keucuali meunan tapeugah use, meunan ureuëng tause. Hana lé peugah kon. Nyoe harôh neupham syedara, bék neugunakan pola-pola ortodok. Nyoe nyang lôn hadir untuk lôn kawai bansa lôn bék rayeuk lé keureubeuen. Nyoe kheun peuseulamat bansa, nyoe peuseulamat tanoh ié, nyoe peuseulamat agama. Bék sampai bansa lôn keumah sia-sia mandum nyang ka keureubeuen 30 ribée hana soe tanggung jaweueb. Akhé jih teuntra-teuntra nyang barokon tabiayai lé geutanyoe dalam segala hai beudé, aneuk beudé, dan makan, minum, moyang, rukok, wajan, rupanya pahlawan RI. Na sakét. Na sakét nyan. Ék neubaca nyan. Nyoe kon karena lôn peugah ureuëng carông. Karena lôn fokus. Karena lôn ikuti laju. Karena lôn adalah ngon até lôn kalon, kon ngon ulée lôn kalon. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Beuneupham droeneuh. Hah? Jadi bék hana neupeupat permasalahan. Maka tinggalkan perpecahan sesama geutanyoe uroe nyoe nyang ka muphom tamong lam revolusi. Soe barangkasoe ureuëng droe na keumampuan hana lé urat teumakot, tamong lam Dewan Revolusi. Karena Dewan Revolusi keuh yang memberi penerangan, penjelasan kepada bangsa, semoga bangsa bék teumakot, baru ék tagerakkan kekuatan rakyat, syedara lôn. Maka oleh sebab nyan keuh, bék lé jak peukong-peukong partai, bék lé jak peukong-peukong hukum-hukum nyang dunia, hukum-hukum nyang lôn peugah bunoe 200 persen nyan. Ha? Nyan neupham. Karena dengan kehadiran partai uroe pecah belah bangsa, Teungku. Ha? Karena awaknyan jak mita péng, jak mita jabatan, geutanyoe nyang karu di gampông. Nyoe uroe nyoe alhamdulillah. Setelah lôn beugerak maté-matéan, hana lôn pré-pré, uroe nyoe han kalon lam gampông hana lé karu. Karena ka geuteupeue persoalan. Hana lé karu, hana lé jak meulet-let, jak puplueng-puplueng bendera partai, hana lé. Ka aman, alhamdulillah, alhamdulillah. Bék neukira hana maséh, geutanyoe meupép-pép nyoe, maséh. Jadi, karena lôn peugah konsep revolusi na dua boh hai nyang akan tacapai. Nyang saboh tapeugöt revolusi ideologi, takeumbalikan ideologi. Nyoe hana meucéh troh ureuëng u Banda Aceh. Nyoe karena teknologi. Nyoe u mandum su lôn itamong lam rumoh masyarakat mandum. Itamong lam rumoh bangsa mandum. Dan seluruh dunia itamong akan terkembali kepada cara seumiké mereka dan cara cok mereka. Bék jak peuleumah-peuleumah mereka, keureubeuen bangsa dum sia-sia. Ha? Cara cok mereka kiban? Nyoe keuh revolusi. Cara pike mereka, nyoe keuh cara beu-ék tagerakkan keukuatan rakyat. Nyoe keuh cara pike mereka nyang hana rayeuk keureubeuen bangsa. Nyoe harôh neupham, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupham, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh nyang lôn peugah bunoe, cara berkampanye na dua boh makna sinan. Nyang saboh secara takeumbalikan revolusi ideologi, nyang saboh teuk revolusi patriotisme. Bangsa harôh beurani, harôh tampil, harôh siap bersama-sama perang fisabilillah, siap jihad dan syahid. Nyoe dalam revolusi, nyoe keuh nyang gohlom ék. Syedara-syedara lôn mandum. Nyoe keuh peureulée na Dewan Revolusi untuk menyampaikan nyoe. Seumusti jih nyoe keuh ulama di garéh depan, syedara lôn. Tapi pakon ho ka ulama-ulama tanyoe, ho teungku-teungku tanyoe. Watée tapeugah ilakée koh takue teuh masalah-salah tu. Nyan ban ka dipeuhanco uroe nyoe. Huh? Ho ka? Pakon han geucok sikap di ureuëng nyan tu? Huh? Pakon gak peukuat partai lom? Nyan sebagai nyan adalah benteng-benteng untuk menghalang, menghadang gerakan pike dan cok mereka bangsa Aceh. Nyoe harôh neupham, syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyoe uroe nyoe, ha? Hanjeuet takheun, nyoe lôn hana lôn peuluwah keunan tu. Ban ka lôn peuluwah keunan bacut ka lagée ureuëng laén lom. Nyang lôn maksud nyoe na dalam seujarah Aceh. Di masa dipeukheun di Aneuk Galong. Masa Chik di Tiro, lôn singkat lôn beuhaba. Geukumpôi para ulama di seujarah revolusi Aneuk Galong di Banda Aceh. Nyoe ulama nyang dong ikeue, nyoe ulama nyang geurakkan. Maka meugok-gok bangsa Aceh geusiap prang fisabilillah, jihad dan syahid. Tapi ureuëng ho ulama? Ho ka? Sedangkan awai ulama pada saat nyan, meunyoe lôn baca dalam sejarah, lôn hana lôn pada masa nyan baca sejarah, maka ilôn han ék lôn buka sejarah. 103 droe ulama geukumpôi seluruh Aceh, meunyoe lôn hana salah, atau leubeh-leubeh kureueng. Hah? Ék geugok-gok dan ék geulawan Belanda, han ék dikuasai Kutaraja. Nyoe harôh neupham lôn. Karena geugerakkan revolusi. Karena saat nyan Belanda karena nyang ditawan para sultan, diraja dan nyang ka menyerah dan ka seterusnya. Tapi kemudian beudôh ulama di garis depan. Karena ulama adalah benteng terakhir dalam perjuangan fisabilillah, syedara lôn. Tapi ho ulama nyoe? Nyoe watée lôn kheun kan peugah salah, lôn peusalah ulama. Lôn tanyong ho mantong. Hana lôn peusalah beuh. Bék teuh salah neuba hikayat lom. Nyoe nyang akan dimainkan di Syeki ka peusalah ulama. Hana, lôn tanyong ho. Kon lôn tanyong ho. Ho ka ulama? Sedangkan ulama neutudôh inoe di Aceh, 500 leubeh. 500 droe leubeh ulama. Tapi 500 droe ya ho ka? Watée takalon bak istana. Rupanya bak istana keudeh kon geupeugah revolusi. Nyoe lôn lakée meuáh. Hana lôn kheun keu nan-nan ureuëng beuh. Hana lôn kheun. Semoga lheueh ka teujadi, uroe nyoe peugöt lam revolusi. Lôn tainginkan bak ta saleuem takzim lah. Saleuem hana tatu'oh peugah lom. Peumulia keu para ulama. Ha? Lôn saleuem peumulia para ulama. Ha? Tapi nyoe lôn peugah, seumoga beumupat masalah. Tapi lôn hana lôn keucam ulama beuh. Bék enteuk salah paham lom nyoe. Nyoe hana lôn keucam ulama, malah tapeumulia, saleuem takzim keupada para ulama-ulama tuha nyang mantong udeb geubri panyang umu lé Allah, beuseuhat dan keumbali lam revolusi. Ha? Maka dasar nyan, keutika ulama-ulama geutanyoe uroe nyoe hana lé siap di garéh depan, maka geutanyoe bansa Aceh ateueh nama soe mantong bansa Aceh, baik nyan santri, baik nyan teungku dayah, baik nyan teuntra, beudôh tapeugöt keukuatan revolusi. Karena revolusi nyoe u mandum keukuatan na lam revolusi. Meunyoe ka takheun revolusi, nyoe kon saboh keukuatan. Nyoe harôh neupaham syedara lôn mandum. Jadi lagée nyan mantong, kru seumangat, ka troh sijeuem, kureueng 5 menit. Kemudian lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh nyang gohlom lôn sapa, Teungku Mustafa Ismail, kru seumangat. Nyak Jah Badih dan lôn jamak ureuëng droe Teungku Saipul Geudong. Lôn jamak nyang hana meuteumé seubut, Teungku Nazaruddin nyang aktif sabe, Arka Arzaya, Arka Arzayan, kru seumangat keu droeneuh, Afriza Rusli, Robert, dan u mandum ureuëng droeneuh bansa lôn, lôn hana beumaksud untuk lôn jak peureundah bansa lôn. Nyoe beumakna lôn angkat harkat martabat bansa lôn, hana keucuali. Nyoe deungoe, hana keucuali. Beurangkasoe, meunyoe takheun hana keucuali u mandum. Nyang tem jeuet droe, nyang tem bék gadôh droe, identitas. Ha, bék krisis identiti. Ha? Meunyoe ka tatem droe keu Basang Lamiet, kiban ék taangkat lom. Ma meunyoe ureuëng droe hana neuteupeue teungoh jeuet keu bansa, keu lamiet, bangkét keumbali. Nyan hana keucuali. Meuho kan basa hana keucuali? Berarti hana keucuali. Asai bansa Aceh nyang siap bergerak bersama-sama, nyang salah teutap jeuet tapeumeu'ah apabila dilakée meu'ah. Nyoe ingat, apabila dilakée meu'ah, siap tapeumeu'ah bansa teuh. Tapi bék terus-menerus jeuet keu pahlawan RI sinan. Meunyoe uroe nyoe ka jeuet keu pahlawan RI, ka na jabatan. Ha? Nyan pahlawan RI keuh. Nyang sakét menyakitkan nyan keuh. Uroe nyoe diahiem lom bansa Aceh. Deungon na partai kita merdeka. Peue peugah? Dengan ada partailah PA kita akan ada bendera. Peue peugah? Nyan dipeungeut nyan keuh lôn hai lôn theun teungku. Ladeh peugah lagée na, kita tidak merdeka lagi karena kita sudah menyerah. Hai, geutanyoe ka menyerah beuh, hana lé merdeka, hana lé pike mantong nafsi-nafsi aju. Ikée jeuet keumita jabatan kaya aku. Ikah peue jeuet peugah aju lagée. Nyoe hai rhom ngon boh manok. Nyang keuh teumakot. Ha? Nyoe keuh nyang jeuet peugah. Nyoe keuh nyang itôb salah ngon salah aju-aju. Sampai maté ipeugah keusalahan. Hai tem mengaku keusalahan. Nyoe kheun ureuëng-ureuëng nyang ka geutôb até, ya, khatamallahu ala qulubihim. Nyan keuh ka geutôb até. Nyan keuh ureuëng-ureuëng lagée nyan. Nyan munafikun kayue, nyan musyrikun kayue. Karena awaknyan dimeusumpah ngon Al-Quran. Ha? Tapi rela-rela lheueh dilanggeh sumpah, dikurbankan bansa, jak cok jeuet keu pahlawan RI nyang hana di dalam baiat dan sumpah. Nyoe lôn peutrang laju beuh. Awaknyan jeuet dilakée meu'ah, karena hana dosa nyang hana akan teuampon. Asal geutanyoe tatobat. Tobat lam arti jih, bék teutap di sinan. Kon deungon kata-kata, ngon até, ngon peukeurjaan tanyoe. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Kru seumangat keu ureuëng droe mandum. Mari geutanyoe bak ujong sabe-sabe tabaca Al-Fatihah. Terutama keu ureuëng di luwa nanggroe nyang na limong boh ureuëng nyan. Nyan ureuëng-ureuëng droe nyang na hubungan neuteumanyong. Neuteumanyong, "Hai Teungku, peue program inan? Peue kira-kira? Peue tamuprang lom? Meunyoe tamuprang kiban, na alat-alat nyan? Pakon hana neusuruhkan prang?" Neutanyong laju jih. Tapi meunyoe roh jeuet neubicara, "Bék Teungku, habéh bansa lom. Bék neupeugah prang lé, ngon sikrek beudé Teungku." Payah neupeugah nyan, hanjeuet cit tabiarkan deungon ide-ide bangai nyan. Peugah hanjeuet nyan. Nyoe na keukuatan revolusi, pakon hana neusuruhkan beusama. Neutanyong nyang na ling-ling. Karena lôn ka habéh cara lôn peugah. Ka habéh cara, kon kira lôn hana lôn peugah. Na ureuëng peugah bak si Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf na rumpok, ka meuulang-ulang Teungku, bék kira lôn meupép-pép nyoe karena lôn hana meudasar. Awai lôn dari 2009 ka lôn peugah nyan mandum. Cuma kon hana teubongkar lewat media, karena media baru teknologi nyang keu 2012, 14 mungkin. Nyoe akhé-akhé nyoe. Ha, akhé jih hana na saboh peue kheun, peue YouTube kheun, hana YouTube. Jeuet tasampaikan. Ha? Tapi nyang ka lheueh tasampaikan mandum. Meunan cit ngon ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, lôn peugah surat. Dalam segala cara lôn peugah bahwa bangkét bansa lôn meusaboh, bèk neukira lôn hana lôn peugah. Meuulang-ulang, iblok meubri tanyoe. Kon dia diskusi, diblok. Ngon soe cit peugah haba? Ngon ureueng-ureueng lam binéh pasi sidroe sapat. Ha? Nyang binéh sapi, nyang bak glé sapat, sidroe sapat. Boh tu pangkat-pangkat ubé raya. Kan awak nyang pi pangkat ubé raya. Nyan keu tiep malam tu atai keuneuk-keuneuk teungeut telepon. Ni mana, 2004 ka merdeka tu. Nyan bahasa. Hana peue lé gabuek-gabuek lé Syeki. Itu hana meusom-som sah-sah tu. Hana peue gabuek-gabuek. Nyan bahasa. Nyoe lôn peugah Teungku, seumoga ureueng droe na bahan. Seumoga ureueng droe jeuet neuteumanyong meunyoe lôn salah. Lôn manusia. Neupeuteugah lé ureueng droe nyoe. Kon meunan maksud nyang peureulèe tapeugah nyoe. Kon tajak buka rahsia keu nyoe. Nyoe kheun ata tasom teknologi ureueng leumah. Tapeubuet nyang tapeubuet leumah, hana tapeubuet, pih leumah, hana buet. Bèk neukira som nyoe som. Ha? Handphone, handphone beuneupeue droeneuh, tasuet ka peue kheun kartu-kartu, ha? Mantong bak jaroe, mantong itupat. Nyan beuneupham di ureueng droeneuh. Bèk na peugah sim, sim, him, him, lagèe jameun. Sibak rukok treuk, sibak rukok treuk. Ha? Hana nyan lé, Teungku. Bèk na peugah ngon peugah-peugah surat. Ngon peue tapeugah surat dan kon nanggroe tu hana. Ha? Nyang na dong jeuet tapeugah organisasi lagèe ASLF. Nyan nyang jeuet, pakon han tameusaho keunan laju ureueng luwa nanggroe. Lé nyan meunan cit ASF fokus ubak revolusi. Bèk meuhim nyoe, meuhim jéh tu. Fokus man pakon han. Nyoe nyang sabe lôn sampaikan. Pakon han tafokus. Ha? Seumoga nyan dilèe ureueng-ureueng nyang ka jeuet keu pahlawan nyan, tinteung ilèe. Nyan baru cara. Nyan partai-partai nyang ka ipeukong nyan, peugah seuruan bèk bri dukungan lé. Baru keumbali nyang keu lhèe pada pernyataan sikap self determination. Hak menyatakan sikap ateueh tanoh ia adalah sebagai bangsa yang merdeka. Sejauh hana talakukan dengan kekerasan. Pakon hana talakukan? Bèk prang hana, nyoe hana, sapeue tan. Abéh uroe ureueng-ureueng preh-preh sampai pungo ureueng. Nyoe le that aneuk-aneuk muda lôn deungoe na nyang ka pungo-pungo tu. Bak preh-preh janji-janji pajan prang. Nyoe keuh nyang lôn beudôh. Seumoga aneuk-aneuk lôn nyang ban rayeuk-rayeuk nyoe bèk lasak kheun ureueng nyoe. Bèk gabuek that. Nyan ata hana peupreh. Hana peupreh. Beuh? Nyoe Abu Cik keuh. Abu Cik ka lheueh lahé di setiap dari tahun 78. Soe nyang peunggerak phon muprang? Arjuna, Robert, Ahmad Kandang. Nyang keu peunggerak phon hana lakèe-lakèe peunutoh. Kram thung pam thung muyuh. Hana beudé, na beudé keudroe. Ngon sikin di muprang. Bèk hana muphom deungon dua. Tapi peue akibat prang? Akibat prang panyang, keureubeuen bansa 30 ribèe, Teungku. Kiban bansa teutrauma bak peutheun-peutheun ureueng-ureueng droe plueng-plueng lam glé nyan. Hah? Ureueng nyan na neuboh yum keu rakyat nyang mantong udeb. Bèk tapeugah nyang ka hana lé. Tiba-tiba jak meunyeurah ka jeuet keu pahlawan RI. Na sakét? Sakét that, Teungku Meutuah. Sakét that. Mungken ureueng droe meunyoe hana darah, hana sakét. Karena cit darah-darah lamiet meusidua, hana sakét. Meunyoe meurasa darah ulama, meunyoe meurasa na darah tetesan sultan, meunyoe na darah tetesan para pejuang dan al-syahid dan syuhada, meugok-gok badan teuh, han ék takalon peuti pengkhianat nyang ka meurajalela nyoe. Nyoe lôn paham. Jadi ureueng nyoe nyang bermain na keuh lôn peugah, nyoe deungoe simak bak ujong tu. Bak ujong. Uroe nyoe peucundang. Peucundang. Dan uroe nyoe pengkhianat nyan keuh nyang bermain-main di Aceh. Awaknyan beurani that inoe, karena peujuang-peujuang seungab, peujuang-peujuang ka geutarek urat beurani, ka geutamong urat teumakot. Maka awaknyan beurani. Meunyoe peujuang uroe nyoe ka jiteupeue bangkét bersama-sama, maka pengkhianat dan peucundang nyoe payah plueng jeuet-jeuet sahoe. Iplueng deh u Malaya, u Malaya akan didrop. Iplueng u Jakarta, u Jakarta akan disaôh singoh. Nyoe harôh paham. Apabila bansa ka bangkét, maka uroe nyoe awak nyoe meurajalela. Dijeuet kheun bak media, jeuet kheun ureueng kapeue geutanyoe. Ha? Macam jih. Kenapa kon? Karena dianggap kana ngon di pengkhianat. Ha? Kana ngon, karena dianggap pengkhianat panglima. Nyoe nyang persoalan Teungku Meutuah, ijeuet kheun geutanyoe, nyang tuha ijeuet kheun, ipeukah-kah. Ijeuet kheun ureueng. Ha, ipeugah nyoe ka pungo. Na tapeugah mereka. Nyoe ka iwoe lom masa wali. Nyoe ijeuet kheun. Kenapa kon ijeuet kheun awaknyan? Pakon awaknyan beurani? Karena geutanyoe seungab. Karena geutanyoe han tajeuet bela lé nyang beutôi. Awaknyoe geutanyoe taseungab salah, bah biar salah aju. Nyoe keuh akibat uroe nyoe syedara lôn. Maka bangkét lewat DCRA nyoe, lewat Duta Sentral Revolusi Rakyat nyoe adalah rumoh bansa Aceh. Kon rumoh Teungku Syeki. Karena singoh watée Dewan Revolusi nyoe berbangkit, maka geutanyoe jeuet tapiléh dalam musyawarah peue nyang harôh talakukan. Peue muprang lom, muprang. Peue memang kota ret, kota laju. Atau memang peukong RI, peukong laju. Saban-saban nyoe keudeh. Tapi neuingat, nyang hanjeuet nyang keu lhée. Nyan ingat, nyang hanjeuet nyang keu lhée. Hah? Nyan nyang hanjeuet. Karena sakét that peue nyang ka keureubeuen bansa. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara. Hah? Meunyoe nyang keu lhée jeuet, lôn mundo, neujak ureuëng droe. Nyoe harôh paham. Nyoe harôh paham. Maka sinoe peureulée tamusyawarah. Bék enteuk dikira sikap lôn sidroe. Nyoe sikap bersama, keu revolusi nyoe sikap bersama, maka tabentuk Dewan Revolusi. Dewan Revolusi perwakilan droeneuh nyang hana urat teumakot, nyang neuteupeue droeneuh darah sultan, nyang neuteupeue droeneuh darah raja, nyang neuteupeue droe darah ulama, nyang neuteupeue droe darah peujuang, kon darah lamiet meusaho lam Dewan Revolusi. Nyoe lôn sampaikan bak droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Mari geutanyoe keunangkan para al-syahid al-syuhada mandum dan rakyat nyang ka keureubeuen, hana lôn seubut lé satu persatu, lôn jamak mandum dari panglima nyang neuturi di ureuëng droe, nyang lôn turi, nyang hana lôn turi, neuturi di ureuëng droe, mari taniet mandum. Seumoga bansa lôn, para syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe, nyang geumaté-maté keuikhlasan kareuna Allah geupeubuet prang fisabilillah, siap geusyahid droe. Hah? Gobnyan hana geuteupeue lagée nyoe bak ujong ceurita, kareuna gobnyan geupeubuet lillahi taala. Mari tameudoa baik keu rakyat nyang maté-maté geupeutheun tanoh ié geuh, nyang ban disiksa dalam sigala hai disiksa, tapi rela geutem cok maté daripada geubiarkan peunjajah dan peungkhianat meurajalela di Aceh. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Jadi mari geutanyoe baca Al-Fatihah sigoe-goe sapo, sigoe troh sapo. Taniet meunurot cara droe maséng-maséng, Teungku. Peue neuniet keu al-khusus, peue neuniet keu soe, dan nyang sangat bék tuwoe keu ureuëng syiek geutanyoe maséng-maséng syiek. Mari setiap na acara lôn nyoe sabe lôn peuingat ureuëng droe neukeunang kiban peungorbanan-peungorbanan. Droe nyoe mangat-mangat awaknyan jicok pahlawan RI. Nyoe nyang lôn hanjeuet lôn teurimong sagai-sagai, Teungku. Nyoe hanjeuet lôn teurimong sagai-sagai. Meunan cit ureuëng droe nyang meurasa tetesan darah daripada peujuang dan ulama han akan jeuet neuteurimong cit. Maka mungkin cara hana, nyoe keuh cara syedara lôn. Ka tapeuleumah nyoe cara bersama syedara lôn. Nyoe keuh cara. Hana cara laén. Hana keureubeuen bansa. Karena di aparat, di keamanan pun hanjeuet dilakukan persenjataan ketika kita hana peubuet kekerasan. Pakon watée masa tsunami, apa, referendum. Karena didorong oleh kekuatan bersenjata, maka awaknyan dipeugöt dengan perlawanan senjata. Sedangkan uroe nyoe hana lé tameu'en sapeue-sapeue di likot tanyoe. Nyang na rakyat dan ulama dan mahasiswa dan Allah yang terbesar di ateueh geutanyoe. Nyoe tameu'en, hana tameu'en senjata. Maka awaknyan hanjeuet digunakan. Nyoe harôh neupaham di ureuëng droe. Nyoe harôh neupahami di ureuëng droe, syedara lôn. Hah? Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyang ka lôn jamak, mandum-mandum teumasok geutanyoe nyang tinggai nyoe keumbali lam revolusi. Seumoga geutanyoe terus tasambong revolusi deungon ureuëng luwa nanggroe, dalam nanggroe mandum. Geutanyoe nyoe sampai ka lheueh tajamak nyang beuklam nyan taniet lagée nyan laju. Dan kemudian di ujong nyoe, karena lôn sabe-sabe lôn peugah, lôn manusia biasa, hana luput dari keusalahan, hana luput dari keusilapan, hana luput, karena lôn tinggai di Indonesia, meuhuköm ngon huköm Indonesia. Teuntée lôn harôh meuikat ngon huköm nyan. Tapi di dalam ruweueng-ruweueng nyang jeuet lôn gunakan untuk peujuangan, lôn lakukan. Leubeh daripada nyan lôn han jeuet lôn lakukan. Beda ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe nyang teumpat freedom, nyang hana meusambong ngon huköm Indonesia, mungken jeuet neupeugöt ureuëng kapeue. Nyan pun harôh neujaga atoran huköm, bék meulanggeh deungon huköm teumpat droeneuh tinggai. Nyoe harôh neupahami, syedara lôn, bék neupaksa lagée keuheundak ureuëng droeneuh. Nyoe harôh neupahami. Maka oleh sebab nyan, dua blaih jaroe ateueh ulée lôn, keutika lôn na salah, lôn lakée meuáh bak ureuëng droe. Lagée nyan mantong, dan keumudian ureuëng droe meunan cit neuba fitnah meunoe, neuasumsi meunoe, neuasumsi meudeh, seumeuntara keuadaan lôn nyang seusunggoh ureuëng droe hana neuteupeue. Kiban lam hati lôn hana neuteupeue peue nyang teungoh lôn peubuet nyang seusunggoh, keucuali neupike deungon cara ulée geuh, pikeran geuh, ngon cara kon-kon deungon pikeran kuto, ngon hati kuto, nyan akan neuteupeue, neuteupeue peue nyang teungoh lôn peubuet nyoe. Tapi walaupun lagée nyan sabe lôn peugah, fitnah-fitnah ureuëng droe nyang hana meudasar, sabe lôn peumeuáh, hana payah jak lakée meuáh bak lôn. Nyan lagée nyan syedara lôn, nyang peunteng peusan lôn seumantong lôn udeb, bék lé neutaburkan fitnah-fitnah, nyan dosa nyang paleng raya. Apalagi keu ureuëng laén. Meunyoe keu lôn ka lôn peumeu'ah. Meunyoe keu ureuëng laén lôn hana lôn teupeue nyan urusan ngon ureuëng laén. Tapi ketika fitnah-fitnah droe bisa mengganggu perjuangan untuk kepentingan agama dan negara, nyan droe dosa dengan Allah dan dosa dengan bangsa. Nyan urusan droe. Lagée mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.